Sayang do su ta miyah alang hini sayang kida, ptasan qlas rudan o ungat hari uda hiya, kay so ga pniqan ngahan da. Tqiri klwaan hini sayang o sngari piya bale, mataw bale ha, ptasan qlas rudan hini sayang ga. Ni hngkawas daha o, uda mkala sa mngari kmkala sngari kana hngkawas daha hini sayang ga. Manu bukung ta 文化部 hini sayang o ni gisu pkla bale uri. Huda ksun ka msupu, huri sa spuhan hini ni daw na qmlahang bale ka ptasan qlas rudan hini sayang uri. Ni qita 田龜市 hini o hiya ka pturay bale musa mqpah saw ni qmlahang uri hiya ka. Ni uda mbahang sa daw na qmlahang quri sa klwaan hini sayang do o ni malu bale ka lnglungan na uri da, ha, tawlah bi lnglungan na uri da. Ptasan qlas rudan hini 方阿妹, gisu muyas uyas Truku hini sayang. Ni o, ida pnanga sasaw samaw quri 田龜市 hini kiya ha, gisu na smluun ni skuan hini kana. Ni o, lala bale ka ptasan qlas rudan hini sayang o sngari mataru bale. Ni ungat hari ka ptasan qlas rudan hini sayang do, huda ksun ka dhuq mklawa bale hug, kika pusu bale gisu qlhangun 田龜市 hini sayang uri o. Ni smruwa bale ka 文化部 hini sayang uri ha, bukung ta 鴻蒙旗 hini sayang ga. Bukuy do ida nami mgaluk quri 衛福部 msa. Daw nami qmlahang, huda ksun ka mklawa kana ka qbubur daha hiyi daha quri ptasan qlas hini sayang uri. Mqaras bi smsrung saw nii ka kari qita 田龜市。 從以前開始，我就開始在從事，並且向政府呼籲。政府呼籲，就是好好去珍惜，好好去關懷這些我們老人。聽到這個消息，除了高興、興奮，哇，後面加一句，遲來的正義。 Qiri Taiwan hini sayang o sngari mataru bale ka ptasan qlas rudan hini sayang da ha. Niqan ka 苗栗 ni aji da skangki hini sayang uri. Ni wada ha ngalun saw pturay bale qlhangun ka saw nii ptasan qlas sayang uri da o. Ni skangki hini sayang o niqan spat ka ptasan qlas rudan ga. Ni ida niqan ngahan quri klwaan hini sayang kiya uri. Manu ka 田龜市 hini sayang do ida niqan snu lnglungan daha. Qmlahang saw ptasan qlas rudan hini sayang uri o, asi ka paah alang ka qmlahang ka malu bale, ni kika dhaqun ta mbahang ka huya sa ka lnglungan ptasan qlas rudan. 他們反而習慣在這種很自然的這種空氣也好，他們自己居住在他們自己的家也好，他們非常熟悉的環境也好，希望朝著就是說他們家屬他們的意願，政府希望能夠朝著他們家屬的意願來這種國家級的照顧。 Taya ta kana ka ptasan qlas rudan hini sayang o, uda mkala mngari kmxalan kana ka hngkawas daha o. Ni kana 文化部 hini sayang, gisu mngaluk quri 衛福部 hini ni, gisu daha mdama qmlahang kana ka hiyi daha uri. Ni maha blngu bi lnglungan ptasan qlas rudan hug, ni ka huya sa ka lnglungan quri snulu qi alang daha sayang uri, aji ruwan sapah daha sayang uri o. Asi ka poda bi prngaw, kika maha malu kmbalay bi ka qpahan daha ni qmlahang ptasan qlas. Hmcing kari, Miming Karaw.